Warren Noemi and Aaron Mangyo, Maribeth Vargas, Rolly Baluyot, Benita Pabian, Princess Cortez, Speedy Recovery, Father Marius Roque, Bernie Mariano, Aleli Orbizo, Bel Trinidad at Lourdes Nucup. Wedding anniversary, Jeff and Angelica Almario. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Benvenido, Patrocinio, Paul, Joanna, Priscilla, Emily, Juan, Mercedes, Pedro Senior, Rosario, Baldomero, Felicissima, Jovencio, Teresita, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Domingo Senior, Natividad, Agapito, Ising, Maxima, Manolito at Orlando. Makiabitan po king dalita pamukula. Kilagyo ng ipampuan ng anak, ampuan ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay at kakaingan. At kekan timurin, Mayapayabak po. mayapayabak po hamon. At atyuta na po keng kadwana namang Aldo, apa magsadya, keng piyesta ng Hindu, ng Guadalupe. At Aldo na po ng kakatang patron na mo naman, keng Aldo iti, ng Indong Santa Monica. At batang ining abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapamo, at pagsisyan ding kasalanan tamo, at anyaran tapamo ing lunos na, at kapatawaran ng Diyos. Ikaw yung Ginoo, ingkay kaming Diyos, at tatalan king gamat ning wanan. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ikay mitubod, karing maulang talapanaral, at atayid king kang balayan, papunta king kaligtasan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ikay mamantabe kay kami, papunta king kapayapan. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakadulwa na katamo. At king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die alangang Amen. manalangin tamo. O lubos may ipayang ipa,
Ipagkalod mo kaya kaming tula ng kaya kang lugod. Bana sa jaming dalanan ng Kristong ginumi. Sopan mo kaya sanang sumuyo kaya ka at king metong at metong. Itinganadon mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king adanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Ako ingginong kay kang Diyos, pasik nanganda ka, at keka kakong sabyan. Eka tatakot, saupanda ka. Inggino sa sabyana, Israel, agyang malati ka ampong may na, eka sana tatakot, saupanda ka. Ako, ing banala Diyos ning Israel, ing magligtas kaya ka. Gawan da kang anti ing metong apidadaran, metong abayo at mataram akasangkapan. Daran mula ring bundok at kekalang lasawan, at gawan mong alikabok ding sablang bundok-bundukan. Kekalang yetsaking matas, isulapo nala ning angin, at isalbag nala ning alisos. Kanita ika tumula ka, uling ako ing kekang Diyos. Ako ing kekang purian, ing banala Diyos ning Israel. Potang ding memalen ko, king pamangailangan da maninton lang danum, at potang langi na laking kawa ring karelang akmulan. Kanita, ako ing Ginoo, pakibatan ko ing karelang dalong. Ako ing Diyos ning Israel, kapilan man e kulagulutan. Gawa kong dakalailog amamagos busal daring mga langing bundok-bundukan, at sibol amagos karing kapatagan. Palto kong dakaladanum king disyerto at batis king malanging gabon. Patubwan ko la king disyerto ring dutong asedro, akasya, mitro at olibo. King malanging gabon, kakewan kakulang palto, kakewan daring dutong asipre, ampong pino, at dutong ahunipero. Akit daitiring tao at abaloda, king ako, ing Ginoo, ing kaniti pepasari. Akwarang aintindyan, king imbanal ng Diyos ng Israel, ya ing mekapalyari kanitingan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Malugod dia at mapaglunos ing Ginoo. Banaya dia king pamimwa at ing lugod na e kukupas. Malugod ya at mapaglunos ing Ginoo. Banayad ya king pamimwa at ing lugod na e kukupas. Ibulalag ko ing kekang kamalan o kakong Diyos at Ari. Alanganga ing pamipasalamat ko keka. Mayap yalub ing Ginoo karing sabla, ing keyang lunos at yuking sablang dapat na. Malugod ya at mapaglunos ing Ginoo. Banayad ya king pamimwa at ing lugod na e kukupas. Ding sablang lelangan mo pupurianda ka, o Ginoo, at ding memalen mo pasalamatan da ka. Ipamalitara ing ligayan ing kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Malugod ya at mapaglunos ing Ginoo. Banayad ya king pamimwa at ing lugod na e kukupas. Ipamalitarim sabla ing mayupaya mong dapat at ing maligaya ng kamalan ng kekang kayarian. Impamag-ari mo alang kapupusan, ari ka kapilan paman. Malugod ya at mapaglunos ing Ginoo. Banayad ya king pamimwa at ing lugod na e kukupas. Parangalantaya po ing maya pabalita. Alleluia, alleluia, alleluia.
Meka Kenny, Gino, idala mo kaya kami ingke kang kapayapan. Bustan mong magsaya kami arapan mo, kambening meto nga pusong ganap. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, nga nang migsalitang Yesus, sasabihin ko kay kayo, karing sablang linto kete king yato, alapang linto marangal kesa kangwan. Makanyan man, ingpe ka mababang tao king kayaryaning banwa, may gitya karangal kesa kangwan. Manibat na kanitang menaraliwan, amaminyag ang ganang ini, ing kayaryaning banwa, ene patugutan ding taong marok alu, at sasamsaman ding sapilitan. Uling ding sablang propeta ating kautusan, ang ganaking panaunang wan, may magsalita langan tungkol king kayaryaning banwa. Nung buriyo yulang paniwalan, iwan iya ing Elias at may pangakong datang. Nung ating kayong pakiramdam, makiramdam kayo. Ing mayip ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tampo king umilya. Gandang morning. Good morning po, Amo. Isa pong sikat na painter at mga mahal ang kanyang mga paintings ay si Vincent van Gogh. Si Vincent van Gogh. Pero kung alamin niyo po yung istorya niya nung siya'y buhay, kasi patay na po siya, nung siya'y buhay pa, hindi man ganun nabebenta yung mga paintings niya. Kaya may istorya na nasiraan siya ng bait. Siguro sa kahirapan na rin ng buhay, hindi siya nakakabenta sa kanyang mga paintings. Pero nung pong namatay siya, biglang lumobo ang presyo ng kanyang mga paintings. Magpahanggang ngayon, ang mahal po ng kanyang mga paintings. Kung kailan siya namatay, doon siya sumikat at doon naging mahal ang kanyang mga masterpieces. Hindi man niya nasilaya ng araw na siya ang pinag-uusapan. Hindi man niya nakita ang tagumpay ng kanyang pagpipainting na maraming bumibili at very valuable o costly yung mga works of arts niya. Marami pong ganyan, di ba? Yung di man nasilayan ng pinagpaguran, di man nakitang ang bunga ng kanilang mga pinagpaguran. Kuminsan parang nakakalungkot yung mga ganyang istorya. Pero dahil nasa mga huling araw po tayo ng Adbyento o nung kwento tungkol kay John the Baptist, kaya ito focus natin uli kay John the Baptist. Ang tingin ko kay John the Baptist ay yung gano'n, yung siyempre nangaral po siya, pinaganda ng pagdating ng Mesiya at pinaganda niya, tinulungan niyang magandang mga tao sa pagdating ng Mesiya. Pero kinulong siya ni Herodes at doon sa habang nasa kulungan ay pinugutan ng ulo.
nung namatay si John the Baptist, doon pa lang nilarga ng Panginoon ang kanyang paglilingkod, ang kanyang pangangaral, ang kanyang pagpapagaling sa mga may sakit. Kaya hindi man nasilayan ni John the Baptist ang binunga ng kanyang paghahanda para sa mga tao, paghanda para sa Panginoon. Kasi wala na siya, namatay na. Kung minsan nakakalungkot po yung mga ganyang istorya. Pero kung titignan ng maigi, nakakita na yung kadakilaan sa mga ganyan. Sa mga taong parang nagpagod, nagpagal, kahit na hindi sila ang nakinabang o makikinabang sa kanilang pinagpaguran. Marami pong ganyang istorya, no? Yung mga bata na pinapalaki ng kanilang mga magulang at nagpapagod, no? At talagang nag-iipon para sa future ng kanilang mga anak, tapos magkakaroon ng trahedya. Pero buti na lang mayroong mga nasave ang mga magulang para panggastos ng kanilang mga anak. Yung pong mga ganyang istorya. O kaya yung mga lolo, lola, halimbawa po ngayon, nahilig sa mga farming, mayroong nagtatanim ng mga puno na namumunga, no? Mga mangga, lalo na. No? Pero kung minsan titignan mo yung nagtatanim, baka hindi niya napapakinabangan kasi matanda na. Baka hindi niya makikitang mamumunga ang kanyang mga tinatanim. No? Pero sa mga ganyan po, tatanungin mo yung mga nagtatanim na matatanda, sasabihin lang nila, ako rin naman, nakinabang sa hindi ko tinanim. Itong aking tinatanim, hindi naman kailangan akong makinabang. Ang mahalaga, mapakinabang sila ng aking mga apo at ng mga ibang tao. At ito po ang ugaling John the Baptist. Sana ito rin ang maging ugali natin, na sa ating paggawa ng kabutihan, sa ating anumang paggawa-gawa ng mga bagay-bagay, huwag na nating isang alang-alang ang una, yung tayong makikinabang. Ang mahalaga, may makikinabang sa ating mga ginagawa. Hindi baling baka hindi tayong makinabang. Ang mahalaga ay nakinabang ang iba. Kaya alam niyo po, pag mga binabaha, pag mayroong mga bagyo, siyempre po, no, maraming nasasalanta. Halimbawa, yung mga palay nasisira, no, maraming mga kabuhayan nasasalanta. Kabilang na yung mga palaisdaan, di ba? Kasi yung mga isda nila, nakakawala doon sa kanilang palaisdaan. Pero alam niyo po sa akin, yung mga nagpapalaisdaan, ang hindi nasisiraan ng kabuhayan o ng mga ginawa nila, kapag may mga bagyo o kaya may baha, kasi yung kanilang mga alaga hindi naman masisira ng baha. Kaya lang mawawala sa kanilang poder, pero pakikinabangan ng ibang tao. Kaya sa kanilang ginawang pag-aalaga sa mga isda, bagamat di sila nakinabang, pero maraming mga nakinabang na mga maliliit na tao. Ganyan po sa Candaba no? Pag binaha dyan, nagpipista ang buong bayan. Bakit? Kasi maraming palaisdaan dyan. At yung mga palisdaan na binaha, siyempre nawawala yung mga isda nila, ibang tao ang nakikinabang. Kaya para sa akin, pag ganun mga nangyayari sa mga namamalaisdaan, okay lang. Ang mahalaga nakinabang ang ibang tao, hindi nasira. At ito nga po ang sana'y maging ugali natin sa ating paggawa ng mga bagay-bagay, mga mabuting bagay dito sa mundo. Hindi baling din natin mapakinabangan. Ang mahalaga, pakikinabangan
ng ating kapwa, ugaling John the Baptist. Amen. Atin po ngayong idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng mga mabubuting halimbawa sa buhay para sila'y tularan, tulad ni Juan Bautista. Sa bawat panalangin ng ating sasagot, Ginoo, bendisyonan me, ingke kang balayan. Ginoo, bendisyonan me, ingke kang balayan. Para king maglakbe balayan, para king Santo Papa, ring kaya katang obispo, pari, relyosa, at magpari, at sablang magobra para king panyatang ning kayarianing Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me, ingke kang balayan. Para ka ring sablang bansa, mitipon lasana king kayarianing kapayapan at hustisya ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me, ingke kang balayan. Para king kasnawanda ring kalulu, tulara ring ating kapansanan, at kaligtasan ding malulupig, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me, ingke kang balayan. Para kaya katamungan, libutad ding tula at lungkot ning biye, para titasa ng pag-imbutan ing panyatang ng Kristo, panalangin ta king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me, ingke kang balayan. Ngayon po aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginoo, ikaming mikabos sibat karing tanikala ning pamikasala. Mit mong tula kaya sanang manaya king panyatang na, king ligay ning kaya kaming talapangabos. Potang ibulalag na king yato, ing kaya kang upaya at lugod. Itingnadan mi, king lagyo ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingay. Sablang tawa kita, iligaya ni Ginoo. Malang kulkul ang bakala, bundok-bundukan patagala. Pati sablang tawa kita, iligaya ni Ginoo. Ing simana kukulisap na, isadyayang dala ni Ginoo. Itulidyo ing dala na na, tatangyayin kaya katamong Diyos. Kulkul ang bakala, bundok-bundukan patagala. Aming sablang tawa kita, iligaya ni Ginoo. Malang kulkul ang bakala, bundok-bundukan patagala. Aming sablang tawa kita, iligaya ni Ginoo. Pamit kailangan mapupos na, ting bulagwang manakit na lang, ting maklak makaramdam na lang, ting pilete aking tulad. Kulkul ang bakala, bundok-bundukan patagala. Aming sablang tawa kita, ting ligaya ni Ginoo. Kulkul ang bakala, bundok-bundukan patagala. Aming sablang tawa kita, ting ligaya ni Ginoo. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamo ing kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, iba't king sablang pigkalub mo kaya kami, yayampang meeting tinapi at alak. Samantalang sisiwan da kang yun Tanggapan mo sana reting ain, at antabayan mo kami, king pengako mong biye alanganga.
Itinganadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginu mantabe kay kayo, At kekan timurin. yat nayo ren puso yo. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Inyang migpakbabayang may kisaut kay kami, anting tao, ti paranay tang binalak mo kanitapang minuna, at biglat ne para kay kaming dalan painturo, king kaligtasan. Ngini panayin may tangaldo, potangi Kristong ginumi, magbalik ang pasibayo, kambining kayang ligaya. Kanita maging kaya kami yasan itang kaligtasan na pengako na, ang ngini paninayan mi kimipnong kasalpantayanan. Ulinita kambini sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ning kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yaing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwating yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yaing daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ning ginuming Hesu Kristo. Baya may daong kusang lub, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Pira sunay at binyene, karing kayang disipulo nga na, kunanya iti ikongan at kananya, iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kunan iti kaingan at minum kay kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Amibubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biye ning anak mo, daraw mi kaya kaiting tinape ning biye ting kalis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapambaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mi oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung ilugod. Kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at yung sablang pari. Gana ka mula naman di kapatad ming Pepainawan at maninayang sibling niya, lalala Maximino, at yung alwa pang mayang na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambihan at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga.
Mapaminto king amahan tarapangabos at nibog kimbala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igpami ayat tsubanwa, misamban yaing lagyo mo, datang ke kami kayarian mo, mipamintuan ing loob mo, ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo ke kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami, ring salami ke ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mga yemo ke paisaw king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan ing kayakang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambiyaning maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Jesucristo ang kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alananga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang lawin mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi, sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan kaya kayo nga. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Gino, kumatampang tanggap keka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Eren pong kaya beming sisimba king live streaming. Si Cloud tamo po ban pangadyan ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ng ngening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakawlanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko, keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Horatio Emperata, itamongan po, O Diyos ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap, karela. Pagkalaman mula nga lananggang kapaynawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atsu, king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kameto nga ng banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, iti sanang pamakinabang ni, ituro na keng lugod, king kang kayarian, ing kayang pangako at kapanayan, antabena na kesana ketiking yato, iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pag nakakumuwi, announce ko na kempong Monday, alata na pa pong misa keng Monday, o ning kinabukasan, 15, simbambengi na, itang anticipated simbambengi. Nyita pong Monday, alang misang abak, patitan Tuesday, alang misang abak.
ita na pong simbambinging anticipated evening masses, ila na rin misa takanta. Okay. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekon timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto. Ang iba, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. umita ng ini, king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Aldo kang Maria, nagalegin na sinta. Uling laing kekendo, manunod kekento. Kinalisip mamamuri, tingri ng manastiri. Ang sangiyang irenindo, manunod kekento. Maya payabak, maya at dakal po salamat kay kaingan. Magandang araw, marami pong salamat. Thank you.